Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst, spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 41. Sou, lescht Kéiers ware mer just hei stoe bliwwen, respektiv mär haten d'Geschicht jo fäerdeg gemaach vun. Vum Team Star hat en traureg emotionaalt End, mee awer och e positiven End fir déi Schüleren, soen ech einfach mol esou. An elo verbleiwen eis u sech nëmmen nach zwou Saachen, an zwar dann eemol hei de, wat gi mer méi no drun, hallo, voilà, eemol den Direkter hei. deen eis dann ebe seet, dass en op eis waart, an eemol hei den Emilia, wat eben op e Kampf vun eis waart. Ech géif soen, mär ginn einfach, mär probéieren direkt de Kampf ze maache mam Emilia. Ech mengen, hatt waart scho méi laang als den Direkter. Den Direkter kann nach e bësse waarden. Ähm, Eingangshalle, mengen ech, muss man einfach goen. Und dann einfach direkt raus. Eis Pokémon sinn alleguerte geheelt. An da kënne mer sech dann direkt hei erover sprinten. Oder fléien. Ok, an dat war et schonn hei ënnen bei deem coolen Terrain. Kucke mer eis dat Ganzt mol eng Kéier vun uewen un. Richteg cool gemaach. Ok, et sinn. Ech hunn elo mengen ech dee Kampf hei e bëssen liicht ënnerschätzt. Ech hu mer einfach geduet dat wär esou zack den normale Kampf vum Emilia, mee mir hunn hei mega Publikum, hatt hat elo mega déi Usprooch sou. Ech si mol gespannt. Leet direkt lass mat Wolwerock. Wolwerock. Ech hunn u sech wierklech net vill fir géint den unzebidden. Ok, also ech un där Attack mierkt ee schon direkt wéi den Emilia elo kämpft. Si hält sech wierklech net zeréck. Schlurm. Ech weess scho guer net méi wéi Schlurm ass. Kucke mer mol eng Kéier. Wat fir Pokémon ass Schlurm scho méi? Ah, jo, okay. Maja, dann hu mer jo de Richtegen an de Kampf jo geschéckt. Viscagon. Wat hate mer hei da Schéines géint Viscagon? Ech weess elo net méi ob Viscagon hei oder am Legend of Arceus, ob en do Draach ass. Hei mengen ech ass en Waasser. Gesi mer jo elo direkt. Ok, nee, et ass hei wou en Draach ass. Hoffentlech kréien ech elo nach eng Attack gemaach. Na, schued. Pamomamo. Ech mengen mat deem heiten hei. Nee well en ass Kampf Elektro wann ech net ieren. Oh, schued. Ok, ech muss wierklech soen, de Pamomamo hei, dee fänkt awer elo richteg un mat nerven. Voilà, domadder huet den Emilia dann nëmmen nach ee Pokémon. An dat misst dann de Starter sinn. An ähm, mir wiesselen net. Dat ass jo kloer. Dat schéckt en an de Kampf an dat wäert en och bestëmmt Terra kristalliséiere loossen. Voilà, an domadder hate mer d'Emilia hei besiegt. Wéi gesot, war wierklech en interessante Kampf géigent hir. War emol e bëssen aneschtes, huet ee wierklech gesinn, zemools beim Pamomamo, deen hat op eemol aner Attacken an war och haartnäckeg, wéi mer konnte gesinn. Sinn elo mol gespaant. Ok, hatt ass jo richteg frou, dass ech sech géint hatt gewonnen hunn. Typesch Emilia. Ja, war, war och wierklech elo e schéine Moment. Ma voilà, den Champ säi Wee, also de Wee zum Champ hu mer gemeeschtert. Deen ass dann elo fäerdeg. An ok, feelt eis just nëmmen nach hei den Direkter. Freck, wa mer elo mol eng Kéier esou zeréckkapituléieren, dat Ganzt wat mer hei haten. Na, war schon wierklech eng cool Rees hei duerch Paldea. Maja, wou gi mer elo hin? Looss mech mei mol kucken. Hei hu mer Ausrufenzeechen. Da komm mir gi mol eng Kéier do wou d'Ausrufenzeeche sinn, virun dass mer beim Direkter ginn. Äh. Nee, ech hunn alles verstan. Oh Gott. Gott sei Dank sinn et hei wierklech nëmme Pokémon-Froen. Ah. Ok, interessant. Na kloer. Oh, ech sinn e bësse mat dir waarm ginn. Ok, maja, dann hate mer hei nach am Sanitätsraum. Na majo, Gléckwonsch! Ok, dankeschön. Ech hunn u sech guer näischt gemaach, mee ok. Gutt Fro elo wouhi goen. Mir hunn iergendzwousch en Ausrufenzeechen. Dann komm mir gi mol eng Kéier erëm bis bei an eis Kummer. Ok, hei ass näischt Spezielles, näischt aneschtes bäikomm. Dann géif ech soen, raschte mer mol, well mir hunn absolut nach guer net gerascht no deem ganze Kampf a Pipapuff. An dann gi mer eng Kéier an d'Entrée. Dat ass nämlech eng Plaz, wou ganz wéineg Leit iwwerhaapt mol eng Kéier am Spill stoe bleiwen. Well et muss een awer relativ zouginn, dee ganzen Opwand, dee se hei bedriwwen hunn, dass een dat awer och iergendzousch muss würdegen. Wéi gesot, kuckt Iech dat Ganzt mol eng Kéier esou un. Oh wat, hei ass e Buch wat erausluusst. Schülerverzeichnis, ja. Okay. Dat ass awer komesch. Déi neiste Säite sinn erausgerappt ginn. Dat heescht u sech meng Klass. Ok, an iergendzwousch ass soss nach, dach, hei ass nach esou e Buch. Okay. Dat war mer bis elo nach ni opgefall, dass einfach esou gréng Bicher eraushänken. Ok, wisou net? Kann och villäit sinn, dass mer dat an der éischter oder zweeter Folg gesinn hunn. An wéi gesot, mir si awer mëttlerweil scho bei der 41. Mä jo, an duerno hei géif ech soen, kënne mer dann, voilà, einfach weidergoe bei den Direkter. Wéi, mir ginn net bei den Direkter? Ok, ma mir ginn net bei den Direkter, mir gi bei Späicheren, well d'Regie seet eis, dass mer scho mëttlerweil zweemol hannerteneen d'Folge strapazéiert hunn. Dat heescht, jo, mer späicheren hei. An dann hoffentlech huet et iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!